Хамӑрӑн ӑру йӑх-тымарсене пӗлни питӗ паха-ҫке-ха. Хӑшӗ-пӗри тӑванӗсене пилӗк-ултӑ сыпӑк таранах тӗпченӗ. Анчах чылай ҫамрӑк хӑйӗн несӗлӗсем пирки пӗлсе каймасть шел пулин те. Пӗлмелӗхе пӗтермелли ҫул-йӗре Шупашкарта наци библиотекинче иртнӗ форумра сӳтсе яврӗҫ. Аваллӑха ҫителӗклӗ пӗлменнине пула культура та, этемлӗх те тивӗҫлӗ шайра аталанма пултараймасть. Тымарсӑр йывӑҫ хӑрса каять, ӗлӗкхине асра тытмасан халӑх пӗтсе ларать. Обществӑра аслисене хисеплес, сума сӑвас йӑла пулман пулсан этемлӗх ҫак шая ҫити аталанаймӗччӗ те. Ҫавӑнпа та пирӗн мӑн асаттесене, асаннесене, ҫемьери ватӑ ҫынсене хисеплеме, сума сума вӗренмелле, вӗсем ҫинчен пӗлмелле. Форума пуҫтарӑннӑ хӑнасем Раҫҫейри тӗрлӗ хуласенчен килсе ҫитнӗ. Специалистсем залра пухӑннисене генеалоги историйӗпе паллаштарчӗҫ. Камсем эпир? Мӗнле йӑхран эпир? Манӑн ҫемьен йӑх-несӗлӗ, манӑн хушамат ӑҫтан пулса кайнӑ? Ҫак ыйтусен хуравне кашни пӗлме тивӗҫ, терӗҫ форума пухӑннисем. Пирӗн хамӑрӑн чӑвашсем тӗрлӗ регионсенче пурӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа Карелинче те питӗ нумай, Санкт-Петербургра та питӗ нумай, Мускавра та питӗ нумай. Ҫавсене шута илсе вӗсем унта пурӑнакан чӑвашсем хӑйсен тӗпчекӗсемпе темелле ӗнтӗ хӑйсен тӑванӗсемпе интересленеҫҫӗ. Вот унти ҫынсемпе пӗрле ӗҫлесе хӑйсен древнисене тӑваҫҫӗ. Генеалоги теми вӑл, паллах, питӗ кирлӗ япала. Ҫыннӑн хӑйӗн генеалоги историне пӗлмелле, камӑн пулнӑ ашшӗсем, аслашшӗсем тата малалла та. Потому что генеалогине пӗлсен ҫын малалла уже пӗлет, мӗнле унӑн интерессем пулаҫҫӗ, мӗнпе интересоваться пулнӑ унӑн аслашшӗсем. Йӑх-несӗлсене тӗпченӗ хыҫҫӑн тавракурӑмлӑх та аталанать. Ҫемье архивне упрассипе пӗрлех ваттисене хисеплесси малти вырӑна куҫать, тӑванлӑх туйӑмӗ ҫирӗпленет, терӗҫ форума пуҫтарӑннисем. Ҫак тарӑн шухӑшлӑ сӑмахсене кунта килнӗ студентсемпе ҫамрӑксем ӑша хывасса вара чунтан шанас килет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев.